ffrindiau, siwdy chi? Beti Wyn sydd yma? Wel, ond yw hyn yn gret. Dwi ddim yn gallu dod mewn i'r ysgol i'ch gweld chi nawr, oherwydd y Covid-19 yma. Ac o'n i'n poeni chydig bach bod fi ddim yn dod i'ch gweld chi, felly dyma cael syniad. Bing! Dew, bydd e'n gret. Gallwn ni drefnu bod fi'n creu oedfa fach gytre, gwasanaeth fach gytre, a danfon mewn ato chi. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iach yn yr ysgol, a bod eich athrawon chi hefyd. Dwi'n mynd i bod yn gyfnod od, yn dwi. Right, chi barod? Wi wedi dod a tair banner gyda fi heddi. Welige wedi dod yn nhw, achos fi gytre. Wi'n mynd i ddangos y baneri mae chi nawr i weld os ydych chi ddyfalu pa faner yw bob un ohonyn nhw. Chi'n barod? Sorry, chi'n barod? Ar dderchog. Dyma'r faner cynta. Nawr ten. Fi'n credu falle bod ni gyd yn gyfarwydd ar faner hon yn dyn ni. Baner Cymru yw hon. Baner y ddrau goch. Ac fe fyddwn ni'n chwifio hon pan fyddwn ni'n cefnogi Cymru. Neu byddwn ni'n gweld hon yn chwifio'r ben adeiladau i ddangos ein bod ni'n cefnogol a bod ni'n caru ein gwlad ni. Baner Cymru. Dyna'r faner gynta. Baner y ddrau goch. Chi'n barod yma'r ailun? Dyma'r ailun. Nawr te. Baner, pwy yw'r faner hon tybed? Mae hon yn faner arbennig arbennig iawn. Fel arfer, i ni ond yn chwifio'r faner hon unwaith y flwyddyn ar un diwrnod arbennig. Gallwch chi roi clyw i chi. I ni'n chwifio'r faner hon ar Fawrth y cynta. Be sy'n mor arbennig am Fawrth y cynta? Mae'n ddydd da iawn, mae'n ddydd Gwyl Dewi. Baner Dewi Sant yw'r faner hon. Baner arall sydd yn bwysig iawn i ni yng Nghymru o Dewi Sant yn ddyn da iawn. Nawdd Sant Cymru. A dyma'r trydydd faner. Mae hon yn ei special. Bing! Dyma hi. Nawr ten. Mae hon yn faner bert iawn yn diwy. Lliwiau pert yn ni. Mae yna bedwar llew arni hefyd. Baner, pwy yw'r faner hon tybed? Rhywun yn gwybod? Rhywun eisiau dyfalu? Glywes i rhywun yn dweud baner Owain Glyndŵr pryd ni. Ar dderchog. Baner Owain Glyndŵr yw'r faner hon. Ac ar Fedi 16, sef dydd Mercher wythnos hon, i ni'n cofio am Owain Glyndŵr. O, mi roedd Owain Glyndŵr yn fachan pwysig iawn iawn yn hanes Cymru. Oedd e'n byw blynydde maith yn ôl yn y 15fed ganrif. Ac yn y flwyddyn 1400, fe nath Owain Glyndŵr ddatgan mae ef oedd tywysog Cymru. Ac fe nath e llawer iawn o bethau dros Gymru, be oedd e'n brwydro. Fe nath e hala llythyr arbennig iawn o le o'r enw Penal i'r pab. Oedd e eisiau gweld prifysgolion yng Nghymru, oedd e eisiau gweld eglwysi Cymraeg yng Nghymru. Fe nath e llawer iawn o bethau. Ac ar Medi 16, 1400, fe nath e ddatgan mae ef Owain Glyndŵr oedd tywysog Cymru. Ac felly, ar Fedi 16 bob blwyddyn, i ni'n cofio am Owain Glyndŵr oherwydd i fod e'n ddiwrnod Owain Glyndŵr. Ac ar y diwrnod hwnnw, fe fyddwch chi'n gweld baner Owain Glyndŵr yn cael ei chwifio. Felly, baner Cymru, baner Dewi Sant, a baner Owain Glyndŵr a fydd yn cael ei chwifio ar wythnos hon. Ond, wythnos nesaf, ar Fedi 21, byddwn ni'n chwifio baner arall, baner gwahanol iawn, baner a llun aderyn arni. A'r aderyn sydd ar y faner yw'r golomen. Ac mae'r golomen yn symbol o heddwch. Oherwydd wythnos nesaf, Medi 21, y mae'n ddiwrnod heddwch y byd. Ac fi fydd llawer iawn o bobl yn codi'r faner heddwch. O dan amgylchiadau'r ferol, byddwn ni'n cael seremoni yma yng Nghaerfyrddin ac fe fydd mair y dre yn codi baner heddwch. Ac felly ar Medi 16, i ni'n codi baner Owain Glyndŵr, tywysog Cymru. Ar Medi 21, i ni'n codi'r faner heddwch i ddymuno heddwch yn ein byd ni. Ac hefyd i gofio am dywysog arall oedd wedi brwydro dros heddwch, sef Iesu Grist,
Mae fe hefyd yn cael ei galw i alw yn dywysog tangnefedd neu yn dywysog heddwch. Ond fe allwn ni gyd wneud ein gorau yn gallwn ni i fod yn bobl sydd yn creu heddwch yn ein hysgol ni, yn ein tre ni yn cymuned, yn ein gwlad ni ac yn ein byd. Mi roedd Dewi Sant yn sicr yn un oedd yn mynd o amgylch yn trio creu heddwch. Bobl sydd wedi gwneud eu gorau dros Gymru. Ond un peth y medrwn ni wneud yn hunain yw codi baner heddwch i fod yn bobl a fydd yn gwneud eu gorau glas i hybu heddwch yn ein byd ni. Felly, gobeithio bod chi wedi cofio i chwifio baner Owain Glyndŵr ar Fedi 16, sef di Mercher wythnos hon. Ac wythnos nesa, Medi 21, cofiwch eich bod chi'n chwifio ac yn cofio am faner heddwch. Os nag oes gyda chi faner heddwch yn yr ysgol, falle allwch chi greu baner heddwch. Mae yna batrymau i gael ar ei we. Diolch i chi am wrando, mae'n lyflu i'ch gweld chi. Chi'n gweld fi, os ai'n gweld chi, ond mae wedi bod yn hyfryd i siarad â chi. I ni'n mynd i gael garweddi gyda'n gilydd nawr. I ni'n gweddio dwylo gyda'n gilydd, lliged ar gau, dim pipo, lliged ar gau. O Dduw, diolch i ti am gyfle i gynnal y gwasanaeth hwn gyda'n gilydd heddi. Diolch i ti am y diwrnod newydd hwn. Diolch i ti am y disgyblion ac am yr athrawon hefyd. Ac yn ni'n gofyn i ti arglwydd i edrych ar ôl bob yr un ohonyn nhw yn ystod y cyfnod anodd hwn. Diolch i ti am Owain Glyndŵr ac am bopeth a wnaeth e dros Gymru ein gwlad. Diolch i ti hefyd am bawb sydd wedi gweithio dros heddwch yn ein byd ni. Wrth i ni godi baner Owain Glyndŵr yr wythnos hon a diolch amdano fe. Helpa ni hefyd arglwydd nid yn unig i gofio amdano ef, Owain Tywysog Cymru, ond hefyd am Iesu Grist tywysog tangnefedd wrth i ni godi baner heddwch yr wythnos nesa. Clyw ein gweddi yn enw Iesu Grist. Amen. Hwyl fawr i chi gyd. Edrych mlaen i gael siarad â chi rhywbryd to cyn bo hir. Hwyl fawr.